Halo, witam was serdecznie. Moi drodzy panie, panowie, widzicie jak pięknie moje oblicze jest oświetlone światełkiem naturalnym, słonecznym. Nie było potrzeby nawet odpalać tego łonego mojego softboxa. I w związku z tym, że jest taka piękna pogoda, chociaż leży trochę jeszcze śniegu, chciałem pogadać z wami, zapytać was, moi drodzy, jakie macie plany na ferie zimowe? Bo wiem, że ferie się zbliżają. Znaczy to zależy, każdy ma inaczej, wiadomo, inaczej ma, każde województwo ma inaczej, inaczej mają poszczególne szkoły, inaczej jest też na studiach. No wiadomo, no duża część z was pracuje, także nie macie ferii, ale w takim razie moje pytanie jest, jak spędzaliście ferie, kiedy jeszcze je mieliśmy? Kiedy jeszcze je mieli, no mieliśmy, ja też nie mam ferii, bo no, nie studiuję ani nie chodzę do szkoły. Um, no, właśnie, i to jest te pytanie, czy na przykład wolicie, znaczy teraz jest taka pogoda, że może, chociaż stoki tam są naśnieżane, także czy na ferie na przykład woleliście albo wolicie pojechać gdzieś, wyjechać na przykład z miasta i pojechać sobie na narty właśnie, może na snowboardzie ktoś jeździ, albo chociaż gdzieś pójść na jakąś górkę, pojeździć na sankach, coś takiego, może gdzieś na łyżwach jeździcie. Albo może na ferie zimowe wyjeżdżacie gdzieś, gdzie jest ciepło właśnie, bo macie dość tej zimy i chcecie się wygrzać, chcecie być, chcecie być w ciepełku, czy może jednak wolicie na przykład spędzić te ferie w domu, poszpilać na kąpie, spotkać się ze znajomymi na jakieś piwo, gdzieś wyjść do kina, coś takiego. Tego jestem ciekaw, moi drodzy, jak spędzacie ten wolny czas, czy jak spędzaliście go, kiedy go mieliście. Ja mogę wam powiedzieć, że ja na przykład, kurde, cały czas kopię w te biurko i ta kamera belące. Ja na przykład powiem wam, że ja nigdy na ferie nie wyjeżdżałem nigdzie za bardzo. Ja raczej ferie spędzałem w domu właśnie tak, że przy komputerze, coś sobie pograć, odpocząć, pospać dłużej, pooglądać jakiś film, pójść gdzieś na miasto, pójść gdzieś na piwo, pójść coś zjeść. Takie rzeczy bardziej nigdy nie wyjeżdżałem na jakieś narty czy coś takiego. W ogóle w życiu na nartach nie jeździłem, ani na, ani na snowboardzie. Ostatnio dwa, 3 tygodnie temu byłem pierwszy raz w życiu na łyżwach i powiem wam, że ciężko, ciężko. No ale ani razu się nie wywaliłem, także myślę, że nie ma źle. E, no. No i to tyle, moi drodzy. Nie będę przedłużał. Pogoda ładna, może gdzieś się dzisiaj uda mi wyjść też. Jutro sobota, potem niedziela. Cóż, a jeszcze mam takie zapytanie do was, bo jeżeli wiecie, to wiecie, a jak nie, to nie. Bo nagrywam na bieżąco, mam kilka odcinków w przód, chyba z 6, Wolfensteina tego nowego, The New Order, bo wiecie, że nagrywam go sobie na live'ach na bieżąco. A niektórzy z was też pewnie wiedzą, że wczoraj w nocy, znaczy wieczorem i w nocy, z moim kolegą Szymonem przeszliśmy całego tego starego, klasycznego Wolfensteina. Znaczy nie 3D, tylko Return to Castle Wolfenstein. Wiecie, tego RTCW klasycznego. Siedliśmy i przeszliśmy go całego. I ja to wszystko nagrywałem. I dzieliłem to sobie na odcinki i wyszło to jakoś 6,5 godziny gry przeszło łącznie na najwyższym poziomie trudności i wyszło mi z tego 10 odcinków, po około 40 minut. I teraz moje pytanie jest, czy macie coś przeciwko, żebym te odcinki wrzucał jednocześnie z tym nowym Wolfensteinem? Czyli, że na przykład dziennie jeden nowy Wolfenstein, jeden stary i na przykład coś jeszcze. Czy macie coś przeciw temu, czy nie? Proszę się wypowiedzieć w komentarzach, bo gry są od siebie na tyle różne, tak się różnią te Wolfensteiny i tak się różni styl grania w nie, że myślę, że to no, nie będzie tej monotonności sprawiało, ale to jest pytanie do was. Tu was zapytuję. No. I to będzie na tyle, moi drodzy. Ja lecę, bo szkoda dnia. Ojej, ale co zrobiłem na łebie. No, moi drodzy, to ja spadam. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Oczywiście maszujemy łapki w górę. No i tyle. Zapraszam do opisu, do hitboxów, do facebooków i cóż, trzymajcie się. Już wam życzę, moi drodzy, miłego wypoczynku na feriach zimowych. Czy w domu, czy na nartach, czy na sankach, czy na Acapulco, czy w Rudzie Śląskiej. Powodzenia.